Horas marihita saluhutna di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotio ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangat ima natarsurat di pangukapon bidu 20 sada ayat 5 rodi ayat pitu. Turpukodo nagabe epistel tuminggu Quasimodo geniti di tanggal 16 April 2020. Alani hujahama dihita ta paihuti hukma di bagasan rohat tabi songonom madidok hata ni Tuhata. Dungi didok nahudul di habang saima idama saluhu nado hupai baru. Jadi didok ma surat tomai ay haposad do akahataon jala nasitong. Laus didok matuau nunga saut audo parjulu jala parpudi bonana jala ujungna. Lehonokuma tu na mauas sian mual aik hanguluani sopola tuhoron. Tianon ni namonangi masaluhuna jala ahu gabe debatana ibana gabe anakku. Ima hata ni Tuhata. Di hamuaka dongan saha porsiaon di bagasan guar ni Tuhata Jesus Kristus. Minggu parjulu dung tapestahon pesta Paskah. Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus ima minggu Quasimodo geniti. Molo tabereng lapatan na di almanak tai Quasimodo geniti marlapatan songo poso-poso na ibaru tubuh nawasan di susunatama. Imanuaing minggu duksidung pesta Paskah jala hupikir marperdumuat tusiman waing turpuk epistelon manang nagabe jamita di partangyangata sian pangukapo 20 sada ayat 5 rodi ayat pitu. Didok disi saluhu nado hupai baru. Aku menjadikan segala sesuatu baru. Ima didok nahudul di habang sai nani ida nisi Johannesi marhite pangukapon nasahatu ibana. Akamang dohot tamuinang di Bibel tai secara khusus di Padanai Baru adong dua istilah na dipake laho mangguari manang madok nai barui. Ima na perjulu hata neos dohot hata kainos di hata Junani. Istilah neos dipake doi mangguari nai baru dalam pengertian waktu manang sesuatu yang lebih mutakhir, lebih kontemporer. Ima rupani tu hataimai, tu pangatusionima dipake hata neosi. Memang baru dalam pengertian dang dus songon nalilingi. Alai sasitong na holan bentuk na do nai baru. Anggo isi na hok do. Kesing na do mungkin nai baru, alai anggo isi na hok do nalilingi. Sipatu baru misalnya, memang baru, alai pada hakikat na hok do sipatu. Molo di akka pengistilahan di gowar, contohna rupani lembaga permasyarakatan LP, ima istilah nai baru na dipake laho mangguari penjara manang hurungan. Alai atik pedido LP lembaga permasyarakatan dipake istilah nai baru rupani anggo isina hokdo songon natabotoi. Dus dui songon aka burua manang aka inata aka parupuan nama make bedak manang gincu. Adong nai baru diboruai manang dia ka inatai danga dong ate. Kecuali bedak dan gincu nai do nai baru. Anggo halakna tong do natatadai. Baru dalam pengertian neoson boidui di patu pajolma. Jadi neos itu bisa diupayakan, bisa dikerjakan dan dihasilkan manusia.
songon operasi plastik misalnya. Di luar do idaun berubah. Misalnya gabe taba poso ibana, taba bagak, taba gateng, kulit lebih kencang, hidung lebih mancung, do takana asing. Ala yang go sesungguhnya, ho doi jol mana? Na taida na tuari idui. Holani ala dung operasi plastik ibana, gabe agak berubah ma idaun saotik. Ima istilah na perjulu mangguari naibarui, neos. Istilah na paduahon songon naun nido digijangi ima istilah kainos. Molo kainoson dang boi jolma patupahoni. Holat debata manang Tuhanido natuk patupahoni. Jadi molo didok kainos memang sama sekali baru. Dakolan bentuk luarna alai sudedo baru. Dak songon kasih tiate. Sapul na manang kemasan na dunay baru anggo dena tongdo edena lilingi. Kaset baru tetapi lagunya lagu lama. Jadi istilah kainos dada holan bentuk luarna nai baru. Dakolan na didurui na dipauli. Alai isina pe sama sekali baru. Pokoknya sesuatu yang belum pernah ada sebelumnya. Sesuatu yang secara kualitatif sama sekali lain. Ima kainos. Jadi na dua istilah ima rupani di pada nai baru dipakai laho madok nai baru. Alai yang go diturpuk tao na kamang doho tamuinang istilah kainos do dipakai di pangukapu 20 sador rupani. Jadi molo didok salihut na do hupai baru nina memang dakola na naing gati kesing manang sampul na. Alai memang sama sekali do nai baru. Sama sekali berbeda sian na perjului. Jadi ido lapatan na molo didok saluhut na do hupai baru nina rupani. Sama sekali memang baru. Naliling na nidok nai molo di ibarat tu mobil dang bui be dipadengkan. Dang bui be di reparasi nang pemerhite ketok magic. Jadi ikut digati do dohok nai baru. Songonima nai baru na nidok na dibagasa trupuk jami tahun. Sama sekali baru. Jadi molo didok di ayat sada duai dungi hidama benua gijang nai baru dohok tano nai baru. Didok muse Jerusalem nai baru. Dang bui pertudosot tai dohok na tai dan waing daw. Dak terpetudos si tai dohok na tai dan waing. Misalna Jerusalem nai baru na nidok nai unak tabayak ko Jerusalem na adong di Israel waing. Mangihuton pangatusion ni hata kainos naking dang dus Jerusalem sinuaing tu Jerusalem nai baru songon na nidok na di bidu 20 sadon. Manang Jerusalem naik baru nanaing roy. Ai sama sekali baru do didok rupanya. Jadi ketika dikatakan Yerusalem yang baru, jangan kita bayangkan Yerusalem yang ada sekarang. Dala molo didok rupani benua gijang naik baru doh tano naik baru na unak tabayakon songon na adong nuai. Karena memang naik baru na nidok na di sonon ya sama sekali baru, tidak ada perimbangan na dohot na adong nuai. Hamo kamang dohot tamuinang isi do napatu pahoni. Napatu pahoni ima nahudul di habang sai. Ido nakididok di bagasa trupuki. Isi doi. Ima na nidok na alpa dohot omega. Na perjulu dohot na perpudi. Bonana jala ujungna. Isi doi. Totu Tuhata Yesus Kristus naung hehesian na matei ido na patupahon hai beruoni di tonga-tonga di portibion bahkan di tonga-tonga ni nguluta. Jadi molo tadok nakir rupani neos buidui di patupa jolma diupayakan jolma ala yang go kainos Tuhataido na patupahoni. Hamuak kadongan saluhu nado hupai baru. Padohanon dada mertudu-tudui, maksudna dada holan mertudu-tudu lahopai baruhon portibion dohot akan namasa di hasianganon. Hai baruon na nidok na disi mertudu-tudu doi tu hai baruon ningolu, hai baruon ni pangalaho.
Saluhu na dohu pai baru nina hata saluhu na disi berarti luar dalam di ngulu taon pai baruon na. Dakolan na di luari, dakolan na di bagasi. Tapi semua luar dalam, totalitas ngulu ni colmai di pai baru. Dakola bentuk luar na nai baru. Alai lobi tu makas dope ngulu parbagasani pai baruon ni alpa dohot omega. Pai baruon ni na parjulu dohot na parpudi. Pai baruon ni bonana dohot ujung nai. Pai baruon ni Tuhata Yesus Kristus naung hehe sian namate. Asa akahala naung pinai baru ni Tuhan, say marparange doi hobar Tuhata ni debata. Jadi tohodo na ni Apostel Paulus di 2 Korin 5 ayat 10 pitui. Asa molo di bagasan Kristus halak na tinopanay baru may nung asalpu pangalahon na robi gabe na baru. Songoni man yan seharusnya hita mangulu. Atik pehita tinggal jala mangulu nuaing di portibi na mangilason. Alay songon akan naung pinay baru ni debata hita ciptaan baru ikod doha ngulu honota ngulu na baru. Na sama sekali baru. Na jauh berbeda sian ngulu na lilingi. Ngulu na ibarui ima ngulu na marparange hobar Tuhata ni debata. Tapatupa mayak kamang dohot tamuinang. Amen martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami jala pasu-pasuhom may di bagasan ngulu nami. Asa di parbuihok katami parbuih na dinggan parbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.